Bikorwa umunsi nashaka tuvuge dushimangire kuri aya majambo ya Evariste Ndayishimiye yama ariko arashikiriza. Hariho amajambo usanga akabereye. Tukiri ku rugamba, twarakunda kuvuga bene ayo majambo atabereye, twayita amapupagugwa, hanyuma abayavuga nabo tukabita abapupuzi. Murazi neza yuko uyu Evariste Reka ndabaramutse n'abahe kaze mwese abanywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri ino shene ya YouTube ya ECTV. Ni shene imwe rudende bashikiriza amakuru n'ibiganiro bitandukanye bivugwa. Tubazaniye amakuru ari buze gushimikira ku ngingo nkuru nkuru zikurikira. Inkuru yihuta idushikiye muri kano kanya nuko mukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ahejeje gushira mu kiruhuko cy'izabukuru canke mu bukukuruke mu mushikiranganje wa mbere, Generale Majoro Gervais Ndirakobuca, akaba ahejeje kuja mu kiruhuko cy'izabukuru, ni ukuvuga ko agiye kuba umukukuruke mu rwego rw'igipolisi. Uyo rero Gervais Ndirakobuca akaba akukurutse mu gihe yari umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi. Hariko haribazwa ibibazo byinshi nyuma yaho Gervais akukurukiye, bigiye kugenda gute? Turaza kugaruka kuri ibyo. Hari abavuga ko Gervais Ndirakobuca ashobora kuronswa ayandi mabanga, abandi bavuga ko ashobora gusubirira umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD Reveriyano Ndikuriyo, kubera ko Ndikuriyo nawe yamaze guheza ikiringo cyiwe. Muri ano makuru turaza kubigaruka ko turaza kubaha idonido. Hari n'izindi nkuru tuza kubabwira. Muri kino gihe mu Burundi hariko harategurwa amatora, benshi bibaza ukuntu Perezida Ndayishimiye yashitse ku butegetsi ariko imyaka irenga 20 ikaba irangiye uwo mugambwe ataco wamariye Abarundi. Perezida Ndayishimiye nawe amaze imyaka 5 ku butegetsi bwiwe, nawe ntaco yamaze. Benshi bavuga ko ahubwo ibintu vyunyutse gusumvya nuko vyari bimeze na mbere. Turaza kugaruka kuri ivyo vyose biriko biravugwa muri kino gihe. Amatora ariko aravugwa cyane mu gihugu c'u Burundi, nk'uko twabibemereye turaza kubibashikiriza. Dufise n'ibindi tuza kugenda turacirya nino. Wefyonda kuri subscribe, maze uko turaje turashaka inkuru urajonka notification ko dushize ko bishasha. Imbere yuko tuja kuvya Ndakugarika ahejeje gukukuruka, reka tubanze tugaruke gato cane kuri no nkuru. Benshi ntibatahura ukuntu Perezida Ndayishimiye yashitse ku butegetsi. Bamwe bavuga bati kwiba ingoma ntibigoye nko kubona aho uzoyivugiriza. Benshi bati gushika uwo mwanya benshi mu Barundi baribaza ingene vyagenze kugeza aho Evariste Ndayishimiye aba umukuru w'igihugu. Ico ni ikibazo cibazwa n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi, kuko bibwira ko ari ukwihenda kwakozwe n'abiyita abagumyabanga, ariko nabo mu mugambwe CNDD FDD bakaba bibaza ikibazo nk'ico nyene, kuko sibo bamutoye bakaba baramuhawe. Mu ntahe ya Jakaya Murisho Kikwete duheruka kubasangiza, yaratuye imbere y'Abarundi ko Evariste yaratuye imbere y'Abarundi ko Evariste Ndayishimiye yari intumwa idasanzwe ya Hussein Rajabu mu rugamba rwo kubaka amasezerano yo mu guhagarika intambara yabonetse mu mwaka 2003 inyuma ya Yarusha yo mu mwaka 2000. Mu ntahe ya Hussein Rajabu akaba atuyagira zimwe mu nyifato za Ndayishimiye, aho agira ati: Neva yahambije urugamba rwa FDD mu 1995 mu ihunga ry'abanyeshure ba kaminuza y'u Burundi, akaba yashitse asanga aho General Etienne Ntakarutimana batazira Steve yahoze arongoye ibiro vy'iperereza ry'u Burundi. Ico gihe akaba atamabanga yari bwahabwe. Ico gihe Neva yashitse asanga Sylvestre Ndayizeye batazira Abdara avuye mu rugendo rw'akazi ku rugamba mu ntara ya Karusi. Rajabu abandanya ati: mu muhari tumaze kumenya ingeso za Neva mu ndongozi nkuru, twagiye turamuha amatazirano kugira tugize ico tumuvuga ko ntihagire ubumenyi ivyari vyo. Neva yari umuntu avugagizwa cane, avugaguzwa cane, akavuga n'ay'umwami atamutumye. Bishitse agahabwa ijambo nk'indongozi, yaravuga kugeza aho amatwi y'abamwumviriza ashuha, akanavugavuga ibintu ku buryo atawotora intumbero y'ijambo ryiwe. Ati mu ntango yiswe insamirizi kuko yavuga adaheza, turamwongera irya kirogorogo kuko yahindagura ivyo avuga mu ijambo rimwe, kuko yahindagura ivyo avuga mu ijambo rimwe. Uraho avuze akara, uraho avuganye agahi, uraho avuze akara, uraho avuganye agahinda, uraho avuze nk'utwenza abantu bikabura udubi. Ubwa nyuma. Twamuhaye iry'umupupuzi avuga amapupagugwa, amajambo menshi atagira intumbero. Iruhande yo kuba umupupuzi, Neva kuva kera yamye ari umunywanyi mwiza w'urukanywa ku rugamba yagatsitaye, amaze nako rero kakamushika ku rugamba yagatsitaye, maze nako kakamushika yaraduka akiyuha iryo yaraduka akiyuha iryo zosi atawumukomye, agakora n'ayandi marorerwa. Ngo hari umunsi Neva yateze akajagari ku rugamba, agomorora ingabo yatwara, aja gutera ikirindiro catwagwa na Miburo Emmanuel batazira Kamote, Komateri, ubu ni général mu ngabo z'igihugu. Komateri yarivunye ku buryo Neva n'akagwi kiwe bacucagiwe amasase barashaya. Neva aratarahunga, akaba yatabawe n'ibihangange byasutsemwo mabisi. Ivyo bihangange bimaze kubona ibibaye, vyaciye bifata ingingo yo gukura Neva ku rubuga rw'intambara, bamujana mu vya politike. Uko gutera uwo basangiye urugamba, Neva yabikoze yaguye mu mutego wa Jean Bosco Ndayikengurukiye, yari indongozi y'umuhari igihe yadukana umugera w'amacakubiri y'intara mu muhari CNDD-FDD kugira awusambure, nk'uko yari yabitumwe n'abansi bawo. Uwo mugera w'amacakubiri y'intara wariko ukwiragizwa n'akagwi k'abari mu muhari FDD bavuka mu ntara ya Bururi. Komateri yahogwa ko ari imvukira y'intara ya Kayanza. Uko guhemukira intagoheka kwa Jean Bosco Ndayikengurukiye niko kwatumye abogozwa mu mabanga yo kurongora umuhari. Benshi baribuka ko wahora ari umunyamakuru w'iradiyo BBC, Muhisi Laurent Ndayihurume, yabajije Neva kugira ashikirize ijambo kuri iryo hindurwa rya Jean Bosco Ndayikengurukiye. Neva araturikisha yiyuha iryosozi imbere ya mikoro y'umunyamakuru. Nubwo yaragoye, ibihangange ntivyamutaye, vyagumye bimugwazagwaza kuko vyizera ko atawubura icamara. Hari aho yakenegwa mu nteguro zo gutegura amasezerano yo guhagarika intambara, akabihagararamwo neza. Nico gituma CNDD-FDD imaze gutaha, Neva yashizwe ku rutonde rwa kane bavuye mu muhari FDD bahawe ipete, kw'abavuye mu muhari FDD bahawe ipete rya général, co kimwe na Adolphe Nshimirimana, Alain Guillaume Bunyoni na Silas Ntigurirwa. Mu makuru dufise haravugwamwo ko Neva ari umuntu yumvira cane abamukurira. Ivyo vyamutumye abikora ahumirije ataco abajije, bivanye n'icizere abafitiye. Izo nkuru zivuga ko igikorwa yari yahawe co kuja kwiyegereza Nkurunziza yagikoze neza, co kimwe na Manase Nzobonimpa, aho Neva yari umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu mu mwaka w'2007, nayo Manase akaba umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD. Ku bw'ayo makuru, Manase Nzobonimpa niwe yatumye ko ikoraniro kaminuza rya CNDD FDD kuwa 7 z'ukwezi kwa kabiri 2007, abisabwe na Nkurunziza kugira bitange ikoraniro ryari ryatumwe ko n'umukuru w'umugambwe Hussein Rajabu kuwa 24 z'ukwezi kwa kabiri 2027. Nk'umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu, Neva amaze kwakira urwandiko rwa Manase rwamusaba uruhusha rwo gutunganya iryo koraniro, yasabwe na Nkurunziza kurwemeza, nawe abikora uko. Nico gituma Hussein Rajabu yaguma avuga ko iryo koraniro ari ikinamico. Ngo kenshi uwo Hussein Rajabu ashaka gutuma kwegera Nkurunziza kugira aze haramenye ivyo ategura, baca bategura uko bazoterana amajambo ku buryo bisa nko gucanamwo. Nkurunziza nawe akaba yarashimishwa cane n'abanka Rajabu, yaca rero akwiyegereza Rajabu, nawe agacaha ubutumwa abiwe bose bakwiye kugendera kure, ngo kuko ko bakwiye kugendera kure kuko ngo wahemutse. Ngo aho kwaba ari ukugira Nkurunziza ntaze akurabukwe avugana n'abayoboka Rajabu ku mugaragaro, ntave agukeka ko mutavanguye. Nguwo umukenyuro wakoreshwa kuva kera mu bihe vy'urugamba, aho hari abari mu nzego z'umutekano n'iza leta bigira abansi bakomeye b'umuhari CNDD-FDD, ariko aribo bawufashe mu mugongo kurusha abandi. Ico gihe Neva na Manase baranswe urunuka n'abagumyabanga, kuko babonwa nk'abahemu batumye umugambwe CNDD-FDD usamburwa na Nkurunziza. Imbere y'uko iryo koraniro ritumwa ko Neva. Yaragerageje gusukamwo mabisi igihe yicarana na Rajabu na Nkurunziza kugira bahuze, ariko kubera Nkurunziza yariko arakorana n'abansi b'umugambwe, nta mutima wo kubaka yaragifise. Ivyo yahanuwe vyose yabigwije n'ubusa. Neva akaba vyaramunaniye kwihangana kumwe yama araturikisha ararira. Ku bataye umwikomo kuri Neva, Manase canke abandi ko aribo babaye intandaro yo gusambuka kwa CNDD-FDD, Hussein Rajabu akaba yarabahumurije, kuko sibwo bwari bubaye ubwa mbere abo bansi ba demokarasi bagerageza umugambwe CNDD-FDD kugira bawusambure. Kuva ku burongozi bwa Leonard Nyangoma, abansi bawo baramuciyemwo nk'uwo bava mu ntara imwe ya Bururi kugira rero bawusambure, birabasesa, ntibashirwa n'ubundi barasubira baca kuri Jean Bosco Ndayikengurukiye nk'imvukira y'Ubururi nyene, birabasesa n'ubundi barasubira bariyamvya baciye kuri Nkurunziza, vyongera kubata kuwa amazi, kuko abagabo baguma bakinga ukuboko. Abumva abavumwe mu maso si Neva na Manase gusa, na Mohamed Rukara yaragirijwe kugira uruhara muri iryo hungabana ry'umugambwe. Ariko n'ubundi Hussein Rajabu yaratanze umuco, aho yavuze ko ahubwo Rukara yari mu basabira ibisabisho indongozi z'umugambwe ku Mana kugira ngo ibakingire abariko baratega imitego, ntihagire ico bishikako, nk'uko bivugwa na Hussein Rajabu. Ku bw'ihungabana ry'umugambwe CNDD-FDD ritewe n'iryo geragezwa ryo kuwusambura hakoreshejwe Nkurunziza, n'igihugu caciye kijegera gushika uwu munsi, ingaruka z'ako kajagari Abarundi baracazogeramwo. Abaciye ku rugamba ngo ni ivyabona ko nubwo umuhari CNDD-FDD wageragejwe kenshi gusenyurwa mu bihe bitari vyoroshe vy'urugamba, hakoreshejwe indongozi zabo, abagabo bene kurema barasubira bakawusanasana, ugahembuka, ukabandanya urugamba, kandi intsinzi ikaba yarabonetse kuko warashitse mu gihugu no ku butegetsi amarembe. Uwo munsi Abarundi benshi basa n'abihebuye, kuko ivya CNDD-FDD vyabaye akananira abahinga, kubera uwo mugambwe nyene babona ko igihugu camaze gucikana. Ariko abagabo baremye CNDD-FDD bamye bayirabura kuva kera, siko babibona. Ku bwabo iyo CNDD-FDD nyene bahebuye irashobora guhinyanyurwa mu kanya gato, Abarundi n'amakungu bagatamarirwa. Ku vyerekeye Neva, ngo ni umucunzi yabaye arareba mu mugongo abagabo mu kurindira ko igihe bateguye co kubura ivyubamye kigera. Ngo mu ntango y'ubwifatakibanza bwiwe akaba yarashatse kwifata nk'uwuje guhindura ibintu, ariko abagabo baramwibutsa ko atokwisumbukuruza ahave yifata nka mwene ijambo. Iyo nkebuzo rero yatumye asubira kwibera umupupuzi nk'uko yamye. Nta maboko yo gusambura canke gusanura CNDD-FDD Neva afise, mugabo uko bigenda kose yivyaye ikiboze irakirigata. Ngo kubwo kwihebura, Abarundi benshi bafata ko amajambo yama aravugwa ko Uburundi bwimirije kuba bwiza ari abapupagurwa, kuko aba avuye mu kanwa k'umupupuzi, ariko ngo uwubivuga siwe azobishira mu ngiro. Ivyo bikaba bifise uwuzobikora. Uyu munsi nashaka tuvuge, dushimangire kuri aya majambo ya Evariste Ndayishimiye yama ariko arashikiriza. Hariho amajambo usanga akabereye. Tukiri ku rugamba twarakunda kuvuga bene ayo majambo atabereye, twayita amapupagurwa, hanyuma abayavuga nabo tukabita abapupuzi. Murazi neza yuko uyu Evariste Ndayishimiye ariwe Petero Nkurunziza yakoresheje akiri umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu mu bintu byo gusambura CNDD FDD, mu bintu byo gusambura CNDD FDD, ari naco gituma ubu uwo bitumvikana ibyo ashikiriza. Bose barabizi yuko ari umuntu yakunda kwiyuha iryosozi, yararira gose mu bintu Petero Nkurunziza ariko arakora, yerekana neza yuko umugambwe kabaye. Bazi umugenerali ariko ararira, umushikiranganje ariko ararira, bose barorera mu manama yabereye kuri permanence y'umugambwe canke ingozi aho twagiye turahurira. Jewe rero naranse ibintu bariko baragira, ibintu bariko barashaka yuko tujamwo. Ahanini rero bavuga yuko batumwe na Louis Michel mu Bubirigi. Bavuga yuko batumwe na Perezida Museveni, Perezida Kagame, ngo mu mugambwe bitezwa kugenda uku nuku nuku, gutwagwa ngo n'umumizilma, rero vyose bikaba kwari ukubesha. Ari naco gituma bigitegurwa twaguma tubwira abantu tuti muragaba, muragaba, tubacira umugani wa Gahanga: wishwe n'iki? Wishwe n'akarimi kawe. Ati jewe uzokwicwa n'akarimi kawe, jewe nishwe n'ugw'abagabo. Ugw'abagabo, ijambo ry'umugabo ni iki? Ni rirya jambo ridahinduka, rirya jambo ry'ukuri. Mugabo Petero Nkurunziza yarahekenya ibintu bibi adashobora kumira, akabitarika abandi, bakaba aribo baguma baja kuvuga. Twebwe rero twaciriye agace abagumya banga, ari naco gituma na Mohamed Rukara. Maadui ni wengi, wenye tamaa ni wengi, wajanja ni wengi. Waepushe na viongozi hao Mwenyezi Mungu. Tugiye muravyibuka, hariho abama baraba uturere sinabonye umwe yamye akerekana asaba ibisabisho, yerekana neza yuko hariho ibintu biriko birategurwa bitari vyiza, asaba yuko Imana yohezagira kugira ngo ntihabe akabi kaduka. Ivyo rero hariho abaca bashaka kubikoresha kutariko, mugabo twebwe aho duhagaze ni hahandi. Mu makuru yacu twari twababwiye ko Gervas Ndirakobuca yamaze gushigwa mu bakukuruke, bikaba bivugwa ko Gervas Ndirakobuca yoba agiye kuba umushikira, agiye gusubirira umukuru wa CNDD-FDD Reverien Ndikuriyo, kuko ikiringo ciwe caheze. Murazi ko igihe Reverien Ndikuriyo yari agiye gupfa aremvye, ikiringo ciwe cari caheze, hagiye kuba ivyo kumusubiriza, ariko agaca agwara, ivyo kumusubiriza bikaba vyaraciye bihagarikwa. Uyu munsi rero ngo Ndakugarika niwe ashobora kuba agiye gusubirira uyo Reverien Ndikuriyo. Turaza kubigaruka ko mu makuru yacu, hanyuma ntuze kuja kure, mu kanya turaza kubana. Ibihe byiza, mu kanya tuze kuri izo nkuru tuzisesangura zose.